Mwina munamvapo kapena kukhala kumva koyamba akunena kuti apange assemble galimoto ya Toyota zimatenga 7 days kapena kuti 1 week, koma kuti apange assemble Rolls Royce akuti zimatenga 7 months. Ndi chifukwa chani? Ndi chifukwa chonena kuti galimoto zonsezi ziwirizi ndizosiyana, ngakhale chipangidwe chake ndi chifukwa chake zimatenga nthawi yambiri yosiyana. Ina imatenga 7 days, ina imatenga 7 months. Amayi ndi abambo dziwani kunena kuti nthawi zambiri si nthawi yokha, koma kuti kodi ifeyo tapangidwa ndi chani. Chisulo chimene chimagwiritsidwa pa Rolls Royce ndi chimene amagwiritsa ntchito pa Toyota sichofanana naye. Kodi inu mukudziwa kunena kuti munaumbidwa ndi kupangidwa modabwisa, ndinu chipango cha Yehova chimene chili chodabwisa. Ifeyo tiyenera kumadziwa value yathu. Alipo anthu ambiri pa dziko lapansi sitimadziwa value yathu. Ifeyo ndi anthu a mtengo wake wapatali amene tinalengedwa ndi Mulungu wakumwamba, ndife chifanizo chake cha Yehova. Nthawi zina timazitchipisa ndi zinthu zosayenera. Munthu amene amadziwa mtengo wa Rolls Royce sapanga nayo masewerayi, ngakhale akafuna kuyenda maulendo wake amasamalisa, chifukwa amadziwa kuti chinthu ichi ngakhale kungowonongeka pang'ono service yake si amasewerayi. Inu ndi ine tinapangidwa pa chipango cha Yehova chimene chili chodabwisa. We are fearfully and wonderfully made, monga Davide adayankhula m'buku la Masalimo. Zindikirani kunena kuti munthu amene amene anagula nyumba ndi amene anamanga nyumba kuyambira pa brick yoyambirira mpaka kukamaliza, ngakhale onse atakhala ndi nyumba si anthu ofanana ayi. Winayo anagula nyumba, pamene winayo amene amamanga brick ina iliyonse akuposa pogula nyumba akuti no amene uja ali ndi blueprint, akuziwa china chilichonse. Ndifaka anthu ambiri oziwa za manyumba amanena kuti nyumba yogula yomangamanga ndi nyumba yomanga wekha ndi yosiyana. That's why anthu ambiri amakondwera ndi nyumba yoti amanga okha, chifukwa amadziwa chimene iwo apangidwira. Inu ndi ine tidapangidwa ndi Yehova kuchokera mdoti. Mulungu anatipanga yekha, sanangonena kuti kukhale munthu ayi. Mukawerenga pa buku la Genesis akuti no anatipanga iyeyo kuyambira kugwada pansi ndi kutiwomba kuti ifeyo tikhale monga ife imene tili, nawuzira mpweya ndipo tidakhala tili ndi moyo. Chotero ndine pamene tikuyenda pa dziko lapansi tidziwe kunena kuti ndife anthu a mtengo wake wapatali amene Mulungu wakumwamba anatipanga, ndipo we are created with a purpose. Pempho lathu likhale kuti Ambuye ndithandizeni kuti ndikhale chipango chimene chili choyenera, ndisazitchipise ayi, ndisapange monga mmene ilili, monga mmene imasiyanira galimoto ya Toyota imene imatenga 7 days, komanso Rolls Royce imatenga 7 months. Ineyo si munthu wambayi, ineyo ndi munthu wankulu amene zinatengera kuti Yesu Khristu akuti ineyo munthu atachimwa anachita kubwera pa dziko lapansi ndi kuzafa pa mtanda, kufa imfa yona kuti no apulumuse munthu, chifukwa si nyama ayi, koma munthu ameneyo ndi munthu wa mtengo wake wapatali. Amayi ndi abambo, ndife anthu a mtengo wapatali, ngakhale nthawi zina timazitchipisa, timaziona ngati ndife anthu osafunikira. Ambuye atithandize mu tsiku la lero kunena kuti tisamazitchipise ayi. Anthu ambiri tikamayenda mwina timayenda basi tungoyenda opepesa, we walk apologetically, kumangokhala anthu opepesa ayi ifeyo zinthu zathu ife ndi ambuyo, ife ndi achani. Koma ndikufuna ndikuwuzeni kuti tiziyenda ndi mdidi umene tingayende nawo, osati chifukwa choti mwina tili ndi ndalama kapena kuti tili ndi zinthu zochuluka pa dziko lapansi, koma kuti ndife anake a Yesu Khristu. Tawuzeni anzanu kunena kuti Yesu amawakonda, komanso inu Yesu amakukondani, komanso ndinu wamtengo wapatali. Musalole Satana akutchipiseni chifukwa cha propaganda yake, chifukwa inu munapangidwa mu chipango chodabwisa china chilichonse. Mulungu ndi amene akuziwa blueprint ya moyo wanu, amene anakulengani one brick after another, amene anakutenga matope nasakaniza
ndikuonani kuti mulipo. So God has a blueprint of your life. You cannot succeed in life pamene inuyo simukukumbukira chipango chanu. Mfunseni Yehova mukamakumana ndi mavuto kuti kodi mavuto amene wandipange bwanji, pa iyeyo ndi amene akudziwa za blueprint ya mavuto anu, and even moyo wanu wonse akudziwa. Perekani maganizo anu, maplani anu mwa Yehova, muzapambana. Ambuye amakukondani. Munali ndi ine Victor Kaula Zikomo. Chonde pangani subscribe komanso tipangeni follow pa Facebook, ngakhale sikupanga subscribe pa YouTube, pamenepo kuti pamene tikugawana maganizo osiyana-siyana tikathe kulimbikisana. Mwakoma nonse. Bye.